מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף ס"ט עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע שורה דף ס"ט עמוד א'. די היינטיגע שיעור ווערט פארגעלערנט לרפואה שלימה פון מאיר צבי בן שרה. די גמרא האט אונז געזאגט, איז געשטאנען די משנה וכהן גדול עומד. כהן גדול, ער גייט יעצט ליינען, ער גייט ליינען פרשת אחרי מות, פרשת אמור, און אויסנווענדיג פרשת פנחס. די וועג וואס ער ליינט איז אויס איז שטייענדיג. און דאס איז געשטאנען אין די משנה וכהן גדול עומד. און אויף דעם זאגט די גמרא מכלל שהוא יושב. דאס הייסט ביז אהער איז ער געזעסן, און יעצט זאגסטו מיר קומסט צום ליינען, יעצט דארפסטו דיך אויפשטעלן. און בעצם די פאקט אז ער זיצט איז זייער פארשטענדליך. ווי מיר ווייסן דאך, די כהן גדול כדי זיי קענען ווייטער מאכן מיט די עבודת היום, מוז ער ווארטן אויפן שעיר לעזאזל ביז ס'קומט אן אויבן אויפן ציק, אדער לפי שיטת רבי יהודה כאטשיג ביז ס'קומט אריין די מדבר. הייסט ס'איז געווען עפעס א שטיקל gap וואס ער דארף ווארטן. און פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט, האט זיך געזעצט ביז אהער, יעצט איז ער גרייט אויף ווייטער צו מאכן די עבודה, זאגט די משנה, יעצט ווען דו גייסט ליינען מוזטו שטיין. און אויף דעם זאגט די גמרא איין מינוט. לכאורה די פלאץ וואס מ'האט געליינט איז געווען אינעווייניג אין די עזרה. און אויב אזוי פרעג איך דיר, והא אנן תנן אונז האבן דאך געלערנט, אין ישיבה בעזרה, אלא למלכי בית דוד בלבד. די איינציגסטע וואס מעג זיצן אין די עזרה, דאס איז נאר מלכות בית דוד. פאר זיי האט מען געגעבן דעם היתר, פאר זיי האט מען געוואלט ווייזן דאס איז די ריכטיגע שלימות'דיגע מלכות, פאר דעם זיי מעגן זיצן. אבער די כהן גדול זאל זיך קענען זעצן? אוודאי נישט. און אויב אזוי וואס קומט די משנה דא זאגן? קומט צום ליינען, אה, יעצט דארף ער שטיין. וואס טוט זיך דא? שנאמר זה ביי דוד המלך דארטן שטייט ויבא המלך דוד וישב לפני ה' נאכדעם וואס ער האט געהערט די בשורה פון נתן הנביא אז ער גייט נישט בויען די בית המקדש נאר זיין זון גייט עס בויען, איז ער אריינגעגאנגען אין משכן און האט געדאווענט פארן אייבערשטן, אבער וישב לפני ה', ער האט זיך געזעצט פארן אייבערשטן. זעה איך דאך זייער קלאר דארטן, די איינציגסטע וואס מעג גיין זיצן איז נאר מלכות בית דוד, דער כהן גדול האט נישט קיין שום היתר צו גיין זיך זעצן אין די עזרה. נאר וויאזוי וואס וויל די משנה מיר דא זאגן? אה מען קומט צום ליינען, יעצט מאך זיכער דו שטייסט. און אויף דעם ענטפערט די גמרא כדאמר רב חסדא בעזרת נשים, הכי נמי בעזרת נשים. אויף א צווייטע פלאץ האט מען אויך שוין געהאט אזא טעות, און מ'האט געמיינט עפעס א זאך געשעט אין עזרת אין עזרה, און רב חסדא זאגט ניין ניין ניין, ס'איז נישט אין עזרה, ס'געשעט אין עזרת נשים, די זעלבע זאך איז דא אויכעט. זאלסט וויסן די לייענען איז נישט געווען אינעווייניג אין די עזרה, ס'איז געווען אין די עזרת נשים. דארטן מעג מען זיצן. די פלאץ וואס מען מעג נישט זיצן, דאס איז נאר אינעווייניג אין די עזרה. דארטן די איינציגסטע וואס מעג יא זיצן איז מלכות בית דוד. מה שאין כן דא רעדט מען אינדערויסן, מען רעדט אין עזרת נשים, דארט נישט קיין שום פראבלעם, דארטן קען ער טאקע יא זיצן. און אויף דעם פרעגט די גמרא והיכא איתמר דרב חסדא? אויף וואס האט רב חסדא געזאגט, ניין ניין מען רעדט נישט פון עזרה מען רעדט פון עזרת נשים, זאגט די גמרא אהא. דתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט היכן קורין בו. די שאלה איז דא געווען פאר הקהל. ווי מיר ווייסן יעדע מוצאי שבועות, כלל ישראל קומט צוזאמען, און מען לייענט פאר פאר זיי. די שאלה איז נאר געווען ווי איז דאס געשען, אויף וועלכן פלאץ. זאגט תנא קמא, בעזרה. כלל ישראל קומט אריין אין די עזרה, און דארט האט מען עס פארגעליינט. רבי אליעזר בן יעקב אומר, בהר הבית. נישט געווען אינעווייניג אין די עזרה, ס'איז געווען אינדערויסן אויף הר הבית. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק. און דער פסוק איז בכלל א צווייטע מעשה, דא רעדט מען פון עזרא. עזרא הסופר ברענגט ארויף דעם עולם, און דער ערשטער ראש השנה נעמט ער צוזאם כלל ישראל וואס זענען יעצט ארויפגעקומען פון בבל, און ער ליינט זיי פאר די הלכות, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ויקרא בו לפני הרחוב אשר לפני שער המים. ווי האט ער זיי צוזאמגענומען? ווי האט ער פארגעליינט פאר זיי די הלכות? דאס איז אלעס געווען ויקרא בו לפני הרחוב אשר לפני שער המים. ווי די שער המים, ווייסט מען דאך איז אויפן לינקע זייט פון די בית המקדש, אויפן דרום זייט, די ערשטע טיר אקעגן איבער די מזבח דאס איז שער המים, און דארט אינדרויסן אויף הר הבית איז דאך געווען א גרויסע פלאץ דארטן, דארט האט ער צוזאם גענומען כלל ישראל, און דארטן האט ער זיי פארגעליינט וואס ער האט זיי געוואלט פארליינען. איז פארדעם זעה איך דאך פון דארטן אז ווי איז די פלאץ וואס מען נעמט צוזאם כלל ישראל? דאס איז דא שער המים אינדרויסן אויפן הר הבית, און פאר דעם די זעלבע זאך איז דא אויכעט, זאגט רבי אלעזר בן יעקב, ס'איז געווען די מצוה פון הקהל, נישט געשען אינעווייניג אין די עזרה, מ'האט עס געמאכט אינדרויסן אויף הר הבית. זאגט די גמרא אבער ואמר רב חסדא און אויף דעם זאגט רב חסדא, תנא קמא האט דאך געזאגט א מינוט צוריק אז מ'האט צוזאמגענומען פאר הקהל די עולם אין די עזרה אינעווייניג, און אויף דעם זאגט רב חסדא ניין, בעזרת נשים, ווען תנא קמא האט געזאגט בעזרה, מיינען זיי נישט באמת די עזרה, זיי מיינען די עזרת נשים. אז אין די עזרת נשים דארט האט מען צוזאם גענומען דעם עולם. און פאר דעם די זעלבע תירוץ וואס רב חסדא האט דארט געגעבן, אז מען רעדט נישט פון די עזרה מען רעדט פון עזרת נשים, די זעלבע תירוץ נוצט זיך דא אויך ווען עס קומט צום ליינען. יא די כהן גדול איז געזעסן פאר דעם, שפעטער האט ער זיך אויפגעשטעלט, אבער דאס איז אלעס געווען עזרת נשים, און פאר דעם דארטן קען מען זיצן, איז נישט קיין שום פראבלעם. איז מ'האט שוין גערעדט דא פון עזרא, ברענגט די גמרא נאך א פסוק, ויברך עזרא את ה' אלקים הגדול, און אויף דעם זאגט ער, וואס איז דער גדול דא? מאי גדול? דו לייגסט מיר צו את ה' אלקים הגדול, וואס איז דער גדול דא? און אויף דעם ברענגט די גמרא צוויי שיטות, אמר רב יוסף אמר רב, רב יוסף זאגט בשם רב, שגידלו בשם המפורש, ער האט ארויסגעזאגט דעם שם המפורש, י' ק' ו' ק', נישט געליינט אזוי ווי אונז האבן עס געליינט, נאר י' ק' ו' ק' האט ארויסגעזאגט דעם שם המפורש. רב גידל אמר רב גידל זאגט ניין, ברוך השם אלקי ישראל מן העולם ועד העולם, ער האט געמאכט א פרישע תקנה פאר כלל ישראל, ווען מען ענדיגט צו א ברכה, למשל גואל ישראל, זאגט מען נישט ברוך אתה ה' גואל ישראל, נאר מען זאגט ברוך השם אלקי ישראל מן העולם ועד העולם, ברוך גואל ישראל. אז מען זאל צולייגן דאס, דאס איז געווען די גדולה די פרישע גרויסע תקנה וואס ער האט דא געמאכט. אמר ליה אביי לרב דימי, זאגט אביי צו רב דימי, ודילמא שגידלו בשם המפורש, פון ווי נעמט ער דא דעם פשט, מען האט עפעס געמאכט א פרישע תקנה? ניין פשוט, מען האט געמאכט א זאך, וואס דער גדול, ער האט ארויסגעזאגט די שם המפורש, ס'איז א גרויסע זאך, פארוואס דארף ער צוקומען עפעס א נייע פשטים, מען האט געמאכט א פרישע תקנה, וואס פעלט עס אויס? אמר ליה האט רב דימי אים געענטפערט, ווייל אין אומרים שם המפורש בגבולין. ער האט געהאט א פראבלעם. צו זאגן אז דאס מיינט צו זאגן עזרא שטייט דא אינדערויסן אין די חצר, צו ער שטייט נישט אינעווייניג אין די עזרה, און ער רעדט צו כלל ישראל, און ער זאל ארויסזאגן דעם שם המפורש, דאס קען נישט זיין. ווייל אין אומרים שם המפורש בגבולין, און גבולין מיינט נישט דווקא די גאנצע שטאט, די גאנצע לאנד, ס'מיינט אפילו אינדערויסן אין די עזרה, דארטן זאגט מען נישט קיין שם המפורש. עזרא איז דאך אוודאי געשטאנען דרויסן פון די עזרה, נו אויב אזוי צו זאגן דאס איז פשט ער האט געזאגט דעם שם המפורש אינדרויסן קען נישט זיין, און פאר דעם זאגט ער האט מען געמאכט א פרישע תקנה. און אויף דעם פרעגט די גמרא א קשיא ולא, איז דאס טאקע אזוי? און אויף דעם פרעגט די גמרא והכתיב אונז האבן דאך געלערנט ויעמוד עזרא הסופר על מגדל עץ, אדער ווי די ב"ח זאגט מען דארף נוצן א צווייטן פסוק, די ב"ח זאגט אונז, דער פסוק זאגט אונז ויזעקו בקול גדול אל אלקים, און ווייטער דארטן דארף מען פארשטיין וואס טוט זיך דארטן, ויזעקו בקול גדול אל ה' אלוקים. ואמר רב גידל, און רב גידל איז מסביר וואס דער בקול גדול, און די גמרא איז שוין מסביר וואס די מעשה איז געווען דארטן, אבער פארשטיין די ווארט גדול, וואס איז דער גדול? שגידלו בשם המפורש, און דארטן איז נישט געשטאנען אינעווייניג אין די עזרה, און פארט האט ער גענוצט דעם שם המפורש. און אויב אזוי איז דאס דאך רב גידל אליינס. און וואס קומסטו מיר זאגן רב גידל? אינדרויסן פון די עזרה קען איך נישט גיין זאגן דעם שם המפורש, ווען דא האב איך קלאר געזען אז ער זאגט יא דעם שם המפורש, און ער איז נישט געשטאנען אינעווייניג, און אויב אזוי ווי שטימט עס? און אויף דעם ענטפערט די גמרא הוראת שעה היתה. ס'איז געווען א שפעציעלע הוראת שעה, דווקא דארטן האט מען מתיר געווען, אבער נארמאל אוודאי קען איך נישט גיין אויסזאגן דעם שם המפורש אינדרויסן פון די עזרה. און פאר דעם איז ער מסביר ווען דו האסט מיר פריער געפרעגט וואס איז פשט פון דעם גדול, זאגט ער יא ס'מיינט נישט שם המפורש, ס'מיינט ער געמאכט עפעס א פרישע תקנה, און דאס איז געווען די וועג וואס מ'האט יעצט פון ווייטער געזאגט די ברכות. אבער צו גיין זאגן שם המפורש אינדערויסן, יא ס'איז געווען איינמאל וואס עזרא האט עס געטון, אבער נארמאל נישט געווען אזא סארט זאך. איז מ'האט יעצט גערעדט פון דעם פסוק, זאגט די גמרא אזוי, ויזעקו אל ה' אלקים בקול גדול, מאי אמר, כאילו, וואס רעדט מען פון דארטן, וואס איז די מעשה דארטן? אמר רב, זאגט רב ואיתימא רבי יוחנן, בעי בעי. די מעשה דארטן, מען בעט זיך און מען רעדט צום באשעפער, בקול גדול, עס הייסט מען האט זיך ממש אונטערגעבעטן, און בעי בעי איז א לשון פון זעקה, אויפן יצר הרע פון עבודה זרה, און זיי האבן געטענה'ט צום באשעפער, היינו האי דאחרביה למקדשא, דער יצר הרע פון עבודה זרה, די חורבן וואס ער האט געמאכט איז דאך נישט נארמאל, דורך אים איז שוין חרוב געווארן די בית המקדש, וכלייה להיכלא, און די היכל איז פארברענט געווארן, וקטלינהו לכולהו צדיקי, וויפיל צדיקים זענען געשטארבן, דאס הייסט מען האט אראפגענומען די אידן צום גלות, וויפיל אידן זענען געשטארבן אויפן וועג, וויפיל צדיקים זענען געווארן פארלוירן, ואגלינהו לישראל מארעיהון, און כלל ישראל איז געווארן פארטריבן פון זייער לאנד, און ועדיין מרקד בינן, און דער יצר הרע געבט נישט אויף. כאילו נישט אז ער איז שוין צופרידן okay איך האב שוין קאליע געמאכט כלל ישראל, איך האב שוין אוועק גענומען דעם בית המקדש, צדיקים זענען שוין געשטארבן, מ'האט שוין פארברענט דעם היכל, מ'איז שוין אין גלות, דער יצר הרע געבט נישט אויף, און ער ארבעט ווייטער, ועדיין מרקד בינן. זאגן זיי צום באשעפער, כלום יהביתן לן אלא לקבולי בי אגרא. די גאנצע סיבה פארוואס האסטו געמאכט אזא יצר הרע, דאס איז דאך אלעס ווייל דו האסט אונז געוואלט געבן א שכר, בטובך הגדול האסטו געוואלט געבן די נסיון פאר כלל ישראל, און עטס וועטס ביישטיין דעם נסיון, און פארקערט דו האסט באקומען א שכר דערפאר. אבער למעשה זאגן זיי לא איהו בעינן, מיר ווילן נישט אים האבן, ולא אגריה בעינן, און מיר ווילן נישט האבן דעם שכר, מיר געבן זיך נישט קיין עצה דערמיט, נעם אוועק דעם יצר הרע, געב אונז נישט די שכר, אבער אזוי ווייטער גיין קען עס נישט. נפל להו פיתקא מרקיעא, איז אראפגעפאלן א צעטל פונעם הימל. דהוה כתב בה אמת, ס'איז געווען דארטן געשטאנען די אותיות אמת. דאס הייסט דער אייבערשטער ווייזט כאילו, איך בין מסכים מיט ענק, איך נעם אן ענקער תפילה, איך נעם אן ענקער בקשה, אמת. און אויף דעם לייגט ער צו, אמר רב חנינא שמע מינה חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. אז א קעניג אונטערחתמ'ט א בריוו, א קעניג חתמ'ט אונטער א גזירה, נעמט ער זיין חתימה און חתמ'ט עס אונטער. אז מ'האט דא באקומען א צעטל און אויף דעם געשטאנען אמת, פשט איז, דאס איז די חותמו של הקדוש ברוך הוא, חותמו של הקדוש ברוך הוא דאס איז אמת. איז אותיבו בתעניתא תלתא יומי ותלתא לילייתא, זענען זיי געזעסן אויף א תענית דריי טעג און דריי נעכט ברציפות, מסרוהו ניהלייהו, און למעשה מ'האט איבערגעגעבן א רשות פאר זיי, מ'קען מסדר זיין דעם יצר הרע. וואס איז געשען איז, נפק, אתא כגיורא דנורא, מבית קדשי הקדשים. מען זעט ווי עס קומט ארויס אזוי ווי א לייב אין א צורה פון א אש אין א פייער, אבער אין א צורה פון א לייב, א יונגע לייב, קומט ארויס פון בית קדשי הקדשים. אמר להו נביא לישראל, זאגט זכריה הנביא פאר כלל ישראל, היינו יצרא דעבודת כוכבים, דא האסטו אים, דא איז די עבודה זרה פון עבודת כוכבים, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ויאמר זאת הרשעה, אז דער מלאך האט געזאגט צו זכריה, זאת הרשעה, דאס איז דער trouble maker. איז בהדי תפסו ליה ווען מ'האט אים אנגעכאפט, אישתמיט בניתיה ממזייה, איז ארויסגעפאלן א האר פון זיין קרוין, די לייב האט דאך אזא גרויסע קרוין ארום אים, די האר, איז ארויסגעפאלן א האר פון דארטן, ורמא קלא, און דער פייער לייב האט אנגעגעבן אזא געשריי, ואזלא קליה ארבע מאה פרסה, און מ'האט געהערט דעם קול ביז 400 פרסה, לאמיר זיך דערמאנען, אז איין פרסה איז פיר מיל. איין מיל איז 2000 אמות. דאס הייסט אין גאנץ ארץ ישראל האט מען געהערט דעם געשריי וואס דער לייב האט געגעבן. אמרו האבן חכמים געזאגט צום נביא, היכי נעביד, וואס זאל מען יעצט טון? דילמא חס ושלום רחמי עליה, ער האט געגעבן אזא טיפע שריי, אזא קרעכץ, אפשר פון הימל וועט מען זיך מרחם זיין אויפן יצר הרע. איך ווייס מיר האבן שוין גע'פועל'ט, אבער אפשר דורך דעם וואס דער געשריי וואס ער האט יעצט געגעבן, עט עס פאר אונז קאלע מאכן, מען וועט מרחם זיין אויף אים אין שמיא. אמר להו נביא, האט דער זכריה הנביא זיי געזאגט, שדייה בדידא דאברא, לייג אים אריין אין א טאפ פון lead, ואכפייה לפומיה באברא, און דעק צו דעם דעקל מיט lead, דאברא משאב שאיב קלא, ווייל lead שלעפט אריין דעם קול, דאס הייסט דורך דעם וועסטו שוין מער נישט קענען הערן זיין קול, שנאמר, ויאמר זאת הרשעה, וישלך אותה אל תוך האיפה, וישלך את האבן העופרת אל פיה. איז דאס געווען די סוף פון די מעשה, מיט דעם האט מען ערלעדיגט דעם יצר הרע, איז דער יצר הרע פון עבודת כוכבים, פון אים איז מען פטור געווארן. איז אמרו האבן די אידן געזאגט, הואיל ועת רצון היא, אז מען שטייט שוין אזא מצב פון א עת רצון, ניבעי רחמי אייצרא דעבירה, לאמיר זיך אויכעט בעטן ביים באשעפער, ס'דא נאך א יצר הרע וואס מען האט פראבלעמען פון אים, נאך א יצר הרע וואס כלל ישראל זינדיגט, די יצר הרע פון גילוי עריות, לאמיר זיך אויף אים בעטן. בעו רחמי האבן זיי געבעטן אויף אים, ואמתו בידייהו, און פון הימל האט מען געזאגט יא, דא האסט אים, קענסט אים מסדר זיין. איז מען כאפט אים אן, אמר להו, זאגט אים די יצר אבער פאר כלל ישראל, חזי, געב אכטונג וואס דו טוסט דא, קוק אהער, דאי קטליתו ליה לההוא, ער זאגט כאילו אויף איר זיך, אבער כאילו אז דו גייסט אים הרג'נען, מען גייט דא מסדר זיין דעם יצר הרע, זאלסטו וויסן כליא עלמא, די גאנצע וועלט עט זיך ענדיגען, ס'עט נישט זיין קיין אנגעהויבן, ס'עט נישט זיין קיין קינדער, ס'עט נישט זיין קיין קומענדיגע דורות, כליא עלמא. איז חשבוהו תלתא יומי, וואס האט מען געטון איז, חבשו מ'האט אים איינגעשפארט תלתא יומי, מ'האט אים איינגעשפארט פאר דריי טעג, דאס הייסט מ'איז נישט זיכער געווען, שפילט ער דא עפעס א שפיל, אדער האט זיינע ווערטער טאקע עפעס א אמת, אז די מינוט וואס מ'עט אים אויסהרג'נען, עט נישט זיין קיין קומענדיגע דורות. איז וואס האבן זיי געטון איז מ'האט אים איינגעשפארט פאר דריי טעג, ובעו ביעתא בת יומא בכל ארץ ישראל ולא אשתכח. וואס מ'האט געזוכט איז, מ'האט געזוכט א chicken, צו איז דא עפעס אייער וואס א chicken האט געלייגט עפעס א פרישע איי, אין די גאנצע ארץ ישראל האט מען גארנישט געטראפן. דאס הייסט די מינוט וואס איז אוועקגענומען געווארן די יצר הרע, איז אפילו די chickens האבן שוין נישט געלייגט קיין אייער. און אויב אזוי האט מען געזאגט איין מינוט, אנגיין די וועלט קען מען דאך נישט אזוי. האבן זיי געזאגט היי אמרי היכי נעביד, וואס זאלן מיר יעצט טון? נקטליה, אויב מען גייט אים הרג'נען טאקע, כליא עלמא, די וועלט וועט זיך ענדיגן. ניבעי רחמי אפלגא, לאמיר זיך בעטן אויף אים אויף האלב, האלב זאל מען פטור ווערן פון אים. אויף דעם זאגן זיי ניין, פלגא ברקיעא לא יהבי, אין הימל געבט מען נישט האלב, אדער גאנץ אדער גארנישט, אבער די האלב דאס איז נישט דא דא. און וואס האבן זיי געטון איז, כחלינהו לעיניה, מען האט אים בלינד געמאכט זיינע אויגן, ושבקוהו, מען האט אים אפגעלאזט. והני, דאס וואס מען האט אים בלינד געמאכט דאס האט שוין געהאלפן, דלא מיגרי ביה לאיניש ב לאיניש בקרבתיה, אז קרובים צווישן זיך זאלן נישט האבן קיין פראבלעם פון ערווה, איז אינגאנצן פטור ווערן פון אים, דאס האבן זיי פארשטאנען דאס קען מען נישט טון, די וועלט וועט אונטערגיין, די וועלט וועט נישט קענען ווייטער גיין. האט אים בלינד געמאכט, און דורך דעם דאס האט שוין געהאלפן אויף עפעס, אז צווישן קרובים איז נישט געווארן קיין פראבלעם צווישן גילוי עריות. און פאר דעם, דאס איז די מעשה, דעם יצר הרע פון עבודת כוכבים, פון אים איז מען פטור געווארן. די יצר הרע פון גילוי עריות, אים האט מען געדארפט לאזן. זאגט די גמרא במערבא מתנו הכי, אין ארץ ישראל האט מען געלערנט אביסל אנדערש דעם גדול, דאס הייסט אונז האבן פריער דאך געזאגט ויברך עזרא את ה' אלוקים הגדול, וואס איז דער גדול? אין ארץ ישראל זאגט מען אזוי, רב גידל אמר, גדול שגדלו בשם המפורש, אז זיי האבן געזאגט בשם המפורש, אזוי ווי מען האט פריער געזאגט, ויברך עזרא את ה' אלוקים הגדול, מען האט ארויסגעזאגט דעם שם המפורש. ורב מתנא אמר רב מתנא האט געזאגט אנדערשט, הקל הגדול הגיבור והנורא, זיי האבן גערופן דעם באשעפער הקל הגדול הגיבור והנורא. און אויף דעם זאגט די גמרא והא דרב מתנא מתיא לרבי יהושע בן לוי, ס'איז זייער ענליך, ס'איז נוטה, ס'איז זייער ענליך צו וואס רבי יהושע בן לוי האט געזאגט. דאמר רבי יהושע בן לוי, למה נקרא שמן אנשי כנסת הגדולה? פארוואס ווערן זיי גערופן די אנשי כנסת הגדולה? וואס איז די גדולה דא? און אויף דעם ענטפערט די גמרא שהחזירו עטרה ליושנה, ווייל זיי האבן גענומען די עטרה פונעם אייבערשטן און מען האט עס צוריק געלייגט אזוי ווי עס איז געווען פון אנהייב. די גמרא דערציילט, אתא משה, ווען משה איז געקומען האט ער געזאגט אמר הקל הגדול הגיבור והנורא, ווי מען זעט משה רבינו רופט דעם באשעפער הקל הגדול הגיבור והנורא. אתא ירמיה, ירמיה זעט וואס עס געשעט דא מיטן חורבן, און ער זעט וואס די מצב איז, ואמר און ער זאגט, נכרים מקרקרין בהיכלו, מען זעט דא די ארמיי פון נבוכדנצר דרייט זיך דא אינעם היכל, זיי פרייען זיך כאילו זיי האבן בכלל נישט קיין שום רעספעקט אויף דעם פלאץ, זיי טוען דארטן כאילו זיי וואלטן געווען אינדערהיים, זיי טוען וואס זיי ווילן, אין נוראותיו, ווי די נוראותיו פונעם אייבערשטן, איך קען נישט גיין זאגן אזא ווארט, איז לא אמר נורא, דעם ווארט נורא האט ער ארויסגענומען פון זיינע תפילות. אתא דניאל, אמר נכרים משתעבדים בבניו, דניאל וואס האט געלעבט אביסל שפעטער, וואס ער איז געווען דארטן בשעת דעם שעבוד די זיבעציג יאר פון גלות בבל, און ער זעט וואס געשעט צו כלל ישראל, די שעבוד וואס כלל ישראל גייט אדורך, די שווערע צייטן וואס כלל ישראל האט, זאגט ער איה גבורותיו, ווי די גבורה פונעם באשעפער? לא אמר גיבור, האט ער נישט געזאגט גיבור. איז יעצט אתו אינהו, זענען געקומען די אנשי כנסת הגדולה ואמרו און זיי האבן געזאגט ניין, אדרבה, זו היא גבורת גבורתו, דאס איז די גרעסטע גבורה פונעם אייבערשטן, שכובש את יצרו שנותן ארך אפיים לרשעים. גבורה איז אוודאי איז יא דא. וואס איז די גבורה? אז ער האלט זיך איין מיט דעם ער לאזט די שונאים מאכטס וואס עטס ווילסט. יא יא, פאר די מינוט לאז איך דיך מצליח זיין, ס'וועט קומען א טאג וואס דו וועסט צאלן דערפאר. אבער פאר די מינוט האלט ער זיך צוריק כאילו די גבורה איז דא, און ער ווייסט יא, דו ווילסט מאכן, ווילסט חרוב מאכן, פיין, עטס קענטס מאכן, עטס צאלן א טייערן פרייז דערפאר, אבער לאז עס געשען. נאך א זאך, ואלו נוראותיו, שאלמלא מורא הקדוש ברוך הוא, היאך אומה אחת יכולה להתקיים בין האומות. ס'איז געווען די קומען געשען די חורבן, די אומות קומען זיך צוזאמען, און לאמיר אויסנוצן די צייט, לאמיר פטור ווערן פון כלל ישראל, האבן זיי געמאכט א פלאן, און למעשה כלל ישראל לעבט ווייטער, כלל ישראל די איינציגסטע אומה וואס גייט פון יאר צו יאר פון דור צו דור און ס'ווערט נישט עס ווערט נישט קאלע, כלל ישראל איז דא. וויאזוי קען דאס זיין? זאגט ער אוודאי דאס איז די גרעסטע, דאס איז די מורא פונעם אייבערשטן, דאס איז די נוראותיו וואס דער אייבערשטער נאר דורך זיין כח, נאר דורך נוראותיו וואס ער האלט כלל ישראל און ער באשיצט כלל ישראל פון די אלע פעלקער וואס זענען ארום און ארום. ורבנן, ירמיה, דניאל, היכי עבדי הכי ועקרי תקנתא דתקן משה, וויאזוי קענען זיי קומען, משה האט דאך געזאגט למעשה הקל הגדול הגיבור והנורא, קומען זיי זיי נעמען ארויס ווערטער, ווער זענען זיי, וויאזוי קענען זיי דאס טון? אמר רבי אלעזר, זאגט רבי אלעזר מתוך שיודעים הקדוש ברוך הוא שאמיתי הוא, לפיכך לא כזבו בו. זיי האבן געהאלטן, דער אייבערשטער איז אן אמת'דיגער. מיר זעען נישט די מידה יעצט ביים באשעפער, און אז מען זעט נישט די מידה יעצט ביים באשעפער, מוז זיין פאר די צייט okay וויל עס נישט ווייזן, און אז ער וויל עס נישט ווייזן וויל ער נישט האבן מען זאל אים גיין לויבן דערמיט. אייבערשטער איז אן אמת'דיגער, און פאר דעם האבן זיי געזאגט ניין, מיר גייען נישט דאס דערמאנען, ווייל זיי האבן געהאלטן, אונז קענען נאר זאגן זאכן אמת'דיגע זאכן וואס מיר זעען כלפי וויאזוי דער אייבערשטער פירט זיך, און אז ער פירט זיך נישט אויף דעם וועג, האבן זיי געזאגט ניין מיר קענען דאס נישט זאגן. און פאר דעם שפעטער קומען אנשי כנסת הגדולה זיי האבן געזאגט ניין, וואס עפעס? פארקערט, די גרעסטע נוראות, די גרעסטע גבורה, דאס איז יעצט אין אונזערע שווערע צייטן, וואס דאס זעט מען די גרויסקייט פון אייבערשטן, איז האבן זיי צוריקגענומען, חזרו עטרה ליושנה, און זיי האבן צוריקגעטוישט דעם נוסח, זאל טאקע זאגן הקל הגדול הגיבור והנורא.